Башкорт милли киемен тегеүче осталарның тамга халыкара конкурсы тамам. Бүген конкурстың һөҙөмтәләре турында һөйләшәбез. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыу студияла Гөлсемә Эштанова, программабыҙҙың ҡунағы Республика халыҡ ижады үҙәге баш белгесе Гөлгөнә Баймырҙина. Һаумыһығыҙ, Гөлгөнә Вәлитовна. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, инде бераз тойғолар һүнгәндер, инде хәҙер аяҡ күңел менән, аяҡ ҡараш менән байҡау яһап, ниндәй һөҙөмтәләр яһарға мөмкиндер. Нисек үтте быйылғы тамға конкурсы? Ысынлап та беҙ былтыр һәм быйылғыһы менән әгәр сағыштырһаҡ тамғаның, быйыл беҙ күберәк милли боронғо кейемдәрҙе тергеҙелгәнен күрҙек. Һәм былтыр, инде былтырғыһын әйтһәк, былтыр күберәк сәхнә кейемдәре булды. Шунлыҡтан беҙ боронғо беҙҙең шул уҡ положениеға яҙылған маҡсаттарға ирешә алмағанныҡ. Быйыл, Аллаға шөкөр, шул уҡ балалар кейемдәре бик боронғоса итеп төплө өйрәнеп, эшләнеп, күңелде шундай күтәрҙеләр. Тағы ла әйтергә кәрәк, реконструкция бит инде. Ғөмүмән, мына күп аның эштәре, ошо тамғаның, ул реконструкцияға ҡоролған. Милли биҙәүес булһынмы башҡортса ювелир эштәре, улар да реконструкцияға ҡоролған. Ғөмүмән, шул уҡ аксессуар тип әйткән, беҙҙең түшелдеректәр, аяҡ кейемдәре, шулай һаҡал тип әйтәйекме, ҡашмаумы, бүрек булһынмы, ҡайыш булһынмы, улар да боронғоса эшләнелгән реконструкция булырға тейеш. Йәғни осталар да ниндәй һығымта яһаналар. Шуны күсереп эшләргә тейештәр. Ғөмүмән, тамғаның маҡсаты шундай. Боронғолоҡто юғалтмай, яңынан ҡабатлап эшләп ҡатнашыу. Шуңа беҙ быйыл шуныһы менән әйтергә кәрәк, ғорурлана алабыҙ. Боронғосаны күберәк эшләнеләр быйыл. Һәм халыҡ ниндәйҙер кимәлдә яҡшы итеп шул уҡ китаптарҙан да, шул уҡ музейҙарҙан да өйрәнеп, урындағы шул яҡҡа төбәккә хас кейемдәр өлгөләрен эшләнеләр. Әгәр ҙә беҙ әйтһәк, хәҙерге стилләштерелгән кейемдәр араһында, әлбиттә булдылар кейемдәр. Мин һыҙатҡа алыр инем төньяҡ башҡорттарының кейемдәрен. Улар мына шул кейемдәр әйтәм инде. Төньяҡ беҙҙең башҡорттары ғөмүмән һирәк беҙҙең литературала тип әйтәбеҙ, әҙәбиәттә, ғилми эштәрҙә бик әҙ һүрәтләнгән. Шуңа бына был эште Краснова Зөлфиә Туймазы ҡалаһынан бик матур төплө өйрәнә һәм хәҙерге ваҡытта кейеп сығырға шундай матур, боронғоса, төньяҡ башҡорттарына хас күлдәктәрҙе лә бәйгелә күрһәтте инде. Анан тыш булды инде хәҙергесә көндәлек кейергә, әсәйҙәргә һәм балаларына, ҡыҙҙарына булған коллекциялар да булды. Улар бик матур булдылар. Гөлнара Тажетдинова беҙҙең Сибай ҡалаһынан үҙенең шундай матур коллекцияларын күрһәттеләр. Был реконструкцияға ҡағылма. Заман сайынды. Быныһы заман сайын. Бына үткән йылды балалар өсөн номинацияла ҡатнашыусылар әҙ булды. Тимәк, быйыл бына ошо талаптарҙы ла иҫәпкә алған осталар. Әлбиттә, беҙ аларҙы иң тәүҙә әҙерләгәннек. Сентябрь айында ла беҙ йыйып алып махсус курс үткәрҙек. Һәм унда килделәр республиканан бихисап ҡына 85 самаһы кешеләр килде. Боронғо балалар кейемен өйрәнеп ҡайтҡандар. Шуға ла ентекле өйрәнеп тегелгән эштәр күп булды тип әйтергә кәрәк. Һәм шул уҡ заман санын әйткәндә, быйыл беҙ бөтә тура эфирҙа эшләнек. Мына шул уҡ финальный турға тип әйтәбеҙ инде. Һайлап алыу турында ла шул тура эфирҙа барды. Был иһә социаль сеттәрҙә барды, шулай бит. Шул уҡ беҙҙең Республика халыҡ ижады үҙәгенең үҙенең YouTube каналы бар һәм шунда тура эфирҙа беҙ алып барҙык. Бында, әлбиттә, 36 шундай еңеп сыҡҡан кешеләр, оҫталар үҙҙәренең эштәрен тура эфирҙа күрһәттеләр. Ул еңелдән булманы, алдан яҙҙырып, я булмаһа йомғаҡлау өлөшөнә генә сығып баҫыу ғына түгел,
Бында тура эфирда баргас, ул каушап та калалар. Шул ук бүләкләү дә безнең тура эфирда булды. Ул инде башкорт теле көнендә 14 декабрьдә үтте һәм бик сагыу, матур тамашага әйләнеп китте, чөнки онда осталар үзләренең эшләрен тамашачыларга күрһәттеләр, тәкъдим иттеләр. Ысынлап та шулай. Унан тыш без осталардан тыш без сакырдык блогерларны. Шулай ук менә үзегез күргәнһегездер, шәхесләр арасында шул ук Эльбрус Нигъмәтуллин ирдәр киемнәрен сыгып кейеп күрһәткәндәр арасында Заһир Исәнсурин, Заһир Зәйнетдинов. Гомумән һанай китһәк, анда безнең шәхесләр, егетләр Ринат Рамазанов хәзерге вакытта эшкә кир, эшлекле шундай ир-егетләрнең киемнәрен күрһәттеләр. Әлбәттә, бында безнең ул дизайнерларыбыз бихисап кына булды, йыелма булды менә был коллекция. Әлфия менән Гөлфия дигән безнең кызлар, Хамматова, Әлфия һәм Гөлфия, уларның да менә ошо коллекциялы эшләрен без күрдек. Ягъни бу конкурстан тыш коллекцияны күрһәтү булды. Әлбәттә, бу бәйгеселәр түгел, конкурстан тыш без уларны сакырдык, уларны кешеләр күрһендәр, белһендәр, караһындар һәм шулай ук эшкә киергә, үзләренә матур итеп тиктерһендәр дигән максаттан да без Әлфия, Гөлфияләрне сакырдык. Әйткәндә, бына хатын-кызлар өчен ошонда стильләштергән киемнәр күп, ир-егетләр өчен тегүселәр азрак, димәк, ысынлап та шулай, ир-егетләрнең гомумән киемнәрен әлеге вакытта без традицион борынгысыны алһак, онда Юлай Галиуллин бик көчле эшләр эшләй. Шул ук менә Эльбрус Нигъмәтуллин һәм башка шундай шәхесләр безгә тегеп биргән инде ул. Улар үзләре киеп сыктылар. Шул ук күрһәтмәгә дип әйтәбез инде. Һәм тагын нимә дип әйтәм килә. Ирдәр киемен әлеге вакытта тегеп булышкан кешеләр әзерәк. Нинди яңа исемдәр асылды конкурста? Исемдәрдән алганда менә Артур Батыршинды мин телгә алыр идем. Аерым бер номинациялы еңү ул, шулай бит. Ул реконструкция дигән номинация безнең башкорт киеме, реконструкция дигән номинациялы ирдәр арасыннан бик матур шундай ентекле бөтә энәһеннән җевенә хәтлем дип әйтәләр бит. Менә шул әйтелгәнгә туры килеп тора. Ул хатта боргыһына хәтлем, каешына хәтлем, төймәләренә хәтлем ул менә ул безгә халган иде ниндәй товарлар булырга тиеш шул коллекцияны эшләр өчен. Менә шуны бөтәһен дә эзләп табып, хатып алып, бөтә реконструкция булгас, ул бөтә нәмәһендә табып эшләнгән. Һәм ягъни бүтән талаптарга тап килгән ошында киемнәр күрһәтте. Менә ул киемгә караһалар, башкорт ир киемнәре улай түгел дип әйткән кешеләр дә бар. Әмма ул уның тарихи сыганактарына карап эшләнгән. Безнең башкортлар бит төрлечә киенгән. Шул ук эшкә кигән әйберләр булган. Шулай бит инде, шул ук кунакка кигән, шул ук ниндәйдер байрамга кигән, шундай яуга походка кигән кием. Яуга кигән поход киемнәре. Гомумән безнең башкорт ирләрен яуга кигән кием менән генә кеше кабул итә бит инде. Шуңа Артурның киемен бәлки бөтәһе лә аңлап бетмәстер, әмма ул менә башкорт ир-егетләренең Башкирский стрелочник дигән шул русса нителгән. Башкорт уксыгы. Юк, менә ул тимер юлында эшләүсе хезмәткә. Борынгы фото буенча. Гомумән ул осорда киез эшләпәләр бездә булган. Шуңа ул әгәр дә менә яхшылап өйрәнһәләр, безнең халкыбызны ла өйрәтергә кирәк. Бездә башкорт ир киемнәре эшләпәләр әле ошо милли киемгә караганда ниндидер стереотиптардан, сиктәрдән үзебезне азат итү кирәк. Һәм тагыла бер һорау, быел төп приз Гран-при отосы игълан ителмәде. Бу нимәгә бәйле? Менә уны әйтергә кирәк, безнең шул хәтлем реконструкция дигән шул ук номинациялы бик көчле эшләр булды дип әйтергә кирәк. Шул ук балалар киемендә Зөлфия Насырованы без алһак, бик матур итеп эшләнгән. Тагыла уллар арасында Галиуллина Айгөл, бөтә менә шул Курган, Силәбе ягына хас иңһәлектәрдә эшләп, бөтә көмеш тәңкәләрдән менә аркалыгы һәм аркалыгын иңһәлек дибез инде, алъягы яга бөтә реконструкция эшләнгән. Бөтә урын yerine yetkirip işlengen işlerden şularda әйтәм. Хәмдия Кунакколова дигән
Дәүләтова инде хәзер. Менә уларның бөтә эштәре шул хәтлем көчле һәм айырып кына без аларга теге менә һиңа гран-при дип бүлә алманык. Шуңа без беренче урындар 5 булырга тиешне, без аларда 6 эшләдек. Та гран-прины бүлдек үзара. Чөнки без дөрес эшләмәс идек. Әгәр кемеһенәләр гран-при биреп, кемеһенәләр нитәк, улар бер балдар, бер шундай нидер йыйдылар инде. Ягъни һөҗүмдә югары булды дип әйтергә кирәк быелгы конкурста. Бөтә менә безнең жюри составында булдылар. Польшанан, Германиянан реконструкторлар. Улар да үзләренең һүзләрен менә шулай итеп әйттеләр. Гран-при буһа 6-һын ала биреренек. Әмма гран-при берәүгә каралган. Шунлыктан бүлдек инде менә. Ягъни халыкара кимәлдә эшләүче жюри хезмәткәрләре лә югары баһаланды бит. Бына киләһе ел катнашырга теләүчеләргә быел финалга үтмәй калган осталарга инде теләкләр иткәргә. Әлбәттә, бәйге булгас, еңүчеләре лә була. Шулай ук әзрәк кенә үпкәләп калгандары ла була. Шуңа мин уйлайм, менә ошо тамгала килеп катнашып, араһында шунда булганып, һәрбер нәмәләрен өйрәнеп йөргән кешеләр икенче ел килһәләр, улар әлбәттә ниндәйдер урын алалар. Чөнки улар килеп күреп, тотып караһаң гына күрәһең, ничек эшләнгәнен, һәм талаптар ниндәй була икән, һәм ниндәй материалдан булырга тиеш, ул төбәккә хасмы, ничегрәк булырга тиеш, уның формаһы, бәселеше, киемдең. Гомумән, осталарга ул үзе бер зур площадка, үзләренең зур мәктәп. Шуңа мин уйлайм да, кемдер менә быел үтмәнем дип уйлайлар икән, аларга әллән-әле өйрәнергә материал бихисап, һәм әйдәгез өйрәнегез, катнашыгыз, алдала бер ел үтмәнең, икенче ел үтмәнең, әбенә 3-нче, 4-нче елында ла үтергә мөмкин бит. Әгәр һин үзеңә максат куяһың икән, менә шул кием осталарының әгәр тамганы гына алһак, мин шунда еңәсәкмен дип, ул тырышлыктан тора кешенең. Шуңа мин һәрбер бәйгесене, һәрбер останы сакырып калам, төплерәк өйрәнеп, күбрәк осталарга йөреп, авылдарда киемдәрдә, музейларга йөреп өйрәнеп, ягынан матур-матур коллекциялар эшләп, катнашыгыз дип сакырып калам. Димәк, конкурстың төп максаты ла башкорт милли киемдәрен тегүче осталарны арттыру. Әлбәттә, без хакламаһак, менә борынгы киемде кем хакларга тиеш? Чөнки хәзерге дөньяви әйтәйек мода, ул стильләштерү һәм гомумән халык ниндәй булырга тиеш, бул халыктыкы дигән андай тенденция юк бит. Шунлыктан һәрбер милләт үзенең йөзен хакларга бурыслы. Бул һәрберебезнең үзебездән тора. Бул тамга, безнең тамга конкурсы, гомумән әйтәһем килә, ул без милли киемде генә түгел, менә милли үзебезне хаклау дип, милләтте хаклау. Зур рәхмәт сезгә был эшегез өчен һәм уңышлар теләйбез киләһе елларда ла. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Республика халык иҗады үзәге баш белгесе Гөлгенә Баймырзинаман әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.